Nayo nigo ogoetigwa kwaye Dolphin Nyang'ara ase ebunge y'ekaunti ya Nyamira kwabeire gogotuguterwa are ase ekegambero ekenene kia Milimani ime y'omochie o Nairobi. Koreng'ana nomorachi ebina korwa ase ekegambero kia Milimani ime y'ekaunti ya Nairobi nigo bono omoseri bw'ekina ekio Michelle Omoyo abete gakomochia ekiombekeri ki'obochori ne chimbebe IEBC naboigo bono nekiama keria gia Jubilee ase ogoteba buna nigo baotoranete oyobonete koegwa ribaga buna nominated MCA Ase ebunge y'ekaunti ya Nyamira nabakobwatoka erieta riaye Dolphin Nyang'ara, ribaga barenge kobwatoka erieta riaye Michelle Omoyo na koirera kobasoera. Ase bono Michelle Omoyo nigo abwekina ekio na koegwa ribaga ria bene gochia koba buna nominated MC ase ebunge ya Nyamira. Ekina ekio nigo kiarenge bosio bw'omonachi ebina Lucy Njuguna, oyio nonya nabo oire oraria okobua kwaye Michelle Omoyo buna omonominated MCA ase County Assembly ya Nyamira. Omoriki oito Job Mangi noroboti orwo ase oboime. Magega y'ekoti ya Nyamira gotugutera are ogochorwa kwa Dolphin Nyang'ara buna omo MCA omochore goetera ekiama kia Jubilee ase ekiina kiabekire na Michelle Omwoyo nigo airete ekiina eke ase ekoti enene ya Milimani koamereria okonacha okwo. Nigo Dolphin Nyang'ara abekeire amamocho buna tachoretwe nekiama kia Jubilee ase enchera endonge Ase engencho atarenge omoaki ekura bw'ekaunti ya Nyamira chingaki chi'obochori. This is a position that comes after the will of the people has been done. That is when IEBC picks from the party list who to be nominated. Bosio bw'omonachi ekina Lady Justice Lucy Njuguna ase ekegambero ekenene kia Milimani Law Courts gegotoka ase ekaunti ya Nairobi nigo chinsemo chionsi chiaikerana ase ogotegererwa gw'ekina ekio. Ase abawakiri korwa chinsemo chionsi Bamererania igoro y'ekiina ekio. To the IEBC and the Speaker of the Nyamira County Assembly for compliance. Secondly, my lady, we pray that uh, under section 78 Yes. A lady under section 78, subsection 5 Yes. of the Elections Act, So for the first respondent Yes. and your ladyship probably to buttress for close to since the election were concluded, Yes. the Jubilee Party, which I, I represent here as delegate, has been has been uh, represented by an individual who was, uh, who was not the choice of the party as per the statutes and regulations. And this was been submitted by my colleague. Omonachi ekina Lady Justice Lucy Njuguna nachugutera are ekina ekio na konacha buna ensemo y'obosoeri goakanera ekina ekio. Since even on merits, the appeal has no, has no merit and it will not serve any purpose for the court to strike out the appeal. As a consequence of the above, I make the following orders that all the appeals uh, E001 of 2022, E001 of 2023, and E003 of 2023 are all dismissed for want of merit. Due to the nature of this matter, each party to bear its own costs. Ase bono Michelle Omwoyo arachie koba omoteneneri bw'ewodi y'ecounty Nyamira omochore goetera ase ekiama kia Jubilee. Korwa ase ecounty ya Nyamira, ginkoripoteria Ndizi TV, Job Maa.